Luminox Games. Ég held að sem bara komin á réttan stað. Luminox Games er með stúdíó í Hafnarfirði. Þar starfar 8 manna hópur sem samanstendur af listamönnum og forriturum. Hérna erum við með rosa Axon plakat. Er þetta leikurinn ykkar? Já, þetta er leikurinn ykkar. Hérna ertu með Aru sem að þú leikur, sko. Já. Og þetta er sett guðin Dvona, Spona Aru. Dvon guðin, hann sendið það stað til þess að ráðast inn í heiminn hjá nætguðunum. Okay. Og þú þarf að ferðast í getum Dvon, Deita, sko, nætt. Okay. Og til þess að hérna, komast í getum leikinn, sko, þá er Aru með 2 eiginleika. Hann getur skotið kúlu út úr sér og hann getur teleportað sér síðan á staðsningunum kúlunni og síðan getur hann líka skotið sér að krafti stutta vegalendir og þannig með samspilið teleportsins og þessu hennar krafsins þá getur þú gert á þann fjandann til þess að komast í getum borðin. Það sem byrjaði sem lokaverkefni við Háskólan í Reykjavík er nú að verða að tölvuleik í fullri stærð. En einn af eiginleikum leiksins eru hinn einstaki stíll sem sækir innblástur í teiknimyndir 7. áratugarins. Já, hann er sérst alveg handteiknaður og þegar þú spila leikinn, þá sérðu alveg allar sérst og sér blýjanslínunar í öllum teikningum. Af hverju gerir það? Við ákveðum að fara þessa leið til þess að gera eitthvað sem að myndi standa út úr og vera uník af því að náttúrulega þetta er gífurlega stór iðnaður og maður þarf að gera eitthvað sem maður sker sig úr. Og það tók að taka eftir sér? Já. Ok. Fengið mjög mikið lof fyrir það. Getum að kalla þig Art Director á leiknum? Já, eitthvað svo leiðis. Hérna ertu með hellerinnan teikningu. Já. Hvað gerirðu hana? Þetta er semst teikning sem byrjar á blaði, þetta er cutscene okkar. Eins og með allt annað, þá gerum við línu á blað og skönnum inn og svo tökum við þetta inn í semst, tölvu og gefum þessu áferð og litum þar. Sögumaðurinn okkar segir söguna hérna og svo rúlar þetta yfir. Ok. Og við sjáum söguna það svona í rauninni. Ok. Og svo endar þetta í tölvunni? Já. En er hvert einasta pennastrik sem þú hefur gert, eins og til dæmis hérna, já. Endar þetta í tölvuleiknum? Já. Er þetta ekki mikil vinna? Jó, þetta er alveg svaka vinna. Ert þú bara að spila þennan leik allan daginn? Svona, eiginlega. Ekki alveg. Ég er svona að vinna eitthvað og fór þetta og svona. Þetta er draumastarf? Þetta er draumastarf. En þú ert hérna að checka á göllum og prófa hvert borð og svona? Já, ég er bara að setja upp leikinn og athuga hvernig allt sé í lagi og hreyja hlutinn og eitthvað svo leis. Hérna erum við með svo kallað wireframe og þetta er svona leikurinn í sínu hrávasta formi, ekkert útlitað en eitt svo leis. Mm. Og þetta er það sem ég bý til. Ég hanna leikinn og stilli allt svo það sé í góða lagi og svo læt ég strákanum fá þetta sem að teikna upp borðið. Okay. Og það breytir svo í þetta hérna. Hérna erum við að horfa á grunni saman hlutin. Það hefur tekið 2 ár að hanna leikinn, en nú er hann loks að verða tilbúinn. Hann kemur vantal út í mars og þá kemur hann fyrst út á PlayStation. Okay. Og síðan í kjölfarið munum við setjum á Nintendo Wii U og PC, en þá verðum við á Steam og MacOS, Nvidia Shield og Xbox. Vá. Það stendur náttúrulega allt saman, sko. Frábært. Já. Má ég prófa hann líka? Já, endilega. Heldur ég geti fundið út úr þessu? Ég held það. Ég vona það að það hana. Jú, þú getur það. Hvað er ég að gera? Herrið, ég er fastur hérna. Hvað er... Davíð, ég er búin að vera að leita þér út um allt. Já, ég er alveg að vera búinn. Við erum að gera sjónvarpsþátt hérna. Já, ég veit. Ég er líka, sko. Þeir eru að fara að loka? Nei, segðu hvað gerðir.